Үтүө күнүнэн! Талааннаах киһи барытыгар талааннаах диэн этии бүгүҥҥү ахтан-санаан ааһыахха биэриим ыалдьытыгар наһаа барсар дии саныыбын. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр, нэһилиэккэ культура сайдыытыгар кылаатын киллэрсибит, Мээх Хаҥалас улууһун Дьаҥхаады уонна Хорообут нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо, гражданскай килбиэн, Мэҥэ аат, Саха Республикатын физкультуратын уонна спордун сайдыытыгар өҥөтүн иһин, Мээх Хаҥалас улууһун спорка уонна ыччат политикатыгар кылаатын иһин бэлиэлэр хаһаайката, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын чэпчэки атлетикаҕа спордун маастара, Россия, Европа, аан дойду хас да төгүллээх чемпионката уонна призерката Мария Романовна Неустроева. Мария Романовна, төһө да солото суох буолларгын, бүгүн ыҥырыыбын ылынан, быыс булан ыалдьыттыы кэлбиккэр махтанабын. Уонна дьэ саас сааһынан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Онтон хаһан баҕара буоларын курдук бастаан төрөппүттэрбитин, оҕо сааспытын, оскуола кэминээҕитин ахтан санаан аһыахха эрэ. Мин төһө соҕус түөнаҕа сыллаахха Чалҕаа нэһилиэгэр ыаллыы олорор Хорообут бөһүөлэгэр төрөөбүтүм. Сааһым тухары оттон сопхуоска, холкуоска үлэлээбит аҕам Иванов Роман Прокопьевич, ийэм Иванова Прасковья Иннокентьевна диэн түөрт оҕолоох этилэрэ. Аҕам эрдэ өлөн соҕотох ийэҕэ хаалбыппыт. Онон ийэбит биһигини барыбытын атахпытыгар туруоран үөрэхтээх киһи оҥорбута. Онон ийэбин олус күндүтүк саныыбын уонна ийэлэри куруук инники миэстэҕэ тутабын. Ол кэнниттэн үөрэнэн бараммын оттон культпросвет училищеҕа хоровой отделениетыгар үөрэнэ киирбитим. Оттон тоҕус сыллаахха бүтэрэн бараммын, үс сыл үөрэнэн бараммын, 1972 сыллаахха бу манна Төхтүргэ ананаммын кэлэммин Төхтүр кулуубугар үлэлии кэлбитим. Онно кэргэн тахсаммын манна Нестрой Валерий Николаевич диэн манна тутууга үлэлии сылдьар, прорабынан үлэлии сылдьар бэйэм биир дойдулааҕым Бэдьимэ Баатара оҕотугар кэргэн тахсаммын, кини эмиэ манна үлэлии сылдьар, ол иһин манна ананан кэлбиппит. Аан бастаан кэлбитигэр Говоров Прасковья Саввичнаҕа эдьиийбит этэ, киниэхэ олорбуппут. Кэнники Игнатьев Ксенофонта Иннокентьевичтаах олорбуппут. Дьэ ордук наһаа элбэхтик көспүппүт. Хаһан бу үөһэ дэриэбинэҕэ уопсай ПМК уопсай тутуллуор диэри ыалтан ыалга көһө сылдьан олорбуппут. Клуб онно ханна баар этэй? Клуб онно аллара дэриэбинэҕэ чисто бары библиотека, бу сэбиэт буоламмыт бары холбоон онно кып-кыра дьиэҕэ үлэлиир этибит. Ол дьиэ туох Бары көхтөөх баатык зонанан үлэ, эдэр ыччат сопхуоска буолунай, кинилэр киэһэ аайы үлэ кэнниттэн кэлэллэр этэ, кинилэр биһи үлэлиирбитигэр күүс-көмө буолбуттара. Ол саҕана баянист да суох этэ. Оскуолаҕа Егоров Николай Семенович диэн учуутал физкультура словарын көрдөһөммүт ааттаһаммыт дьэ хас кэнсиэр буолаары гыннаҕына кини баянныыр этэ. Онон кини баяннаан оттон. Точчолорго уонна клуб директорынан ким үлэлээбитий? Ким да суох этэ. Мин соҕотох кэлбитим. Ол кэнниттэн бу саҥа клуб арыллыбытыгар дьэ батюшкин Николай Николаевич диэн кэлбитэ, Сливкина Нина диэн кэлбитэ, Васильева Маша диэн кэлбитэ. Уларыйа сылдьаллар этэ. Бары кэнникэттэн дьиҥнээх олоҕун булар диэри хас да специалистар кэлэн барбыттара. Музыкальнай ыллыбыта, онон дьэ култуура үлэтэ өссө күөстүү күйбүтэ диэн биһиги кинилэр күүс-көмө буолбуттара, улахан көмөнү хор игин салайар буолбуттара. Мин манна дипломум манна көмүскээбитим Алдара официалга. Онно мастерской сэбиэдиссэйэ Армаров Дмитрий Петрович наһаа көмөнү оҥорбута уонна Прасковья Саввична библиотека үлэһитэ элбэх дьону хомуйарга эҥин бэйэлээх активнай дьон буоланнар биһи билбэт дьону билбэт дьоҥҥо хаҥа кэлбит дьоҥҥо улахан олук буолбуттара кинилэргэ махтанабын. Нэһилиэк олохтоохторо сүрдээх сүрдээх активнай этилэрэ бары оттон зонанан баскетбол диэн волейбол диэн күрэхтэһии мас тардыһыы ол аайы барыта ким да хаалсыбакка бары биир киһи курдук кытталлар этэ көхтөөх баҕайы этэ. Ити туох баара дии күрэхтэһии Герой Попов бирииһигэр. Онно эмиэ кыттаргын. Онно кыттар этибит. Онутун күн баччатыгар диэри оччолортон сылын аайы ыытыллар эстафета культура уонна спорт эстафета кыттан кэллээн дии. Кыттан кэлбит. Ыллыырын, хоровиктыырын, онтон кэлин үҥкүүлүүгүн, олоҥхо, тойук туойаҕын, ол туһунан эмиэ аһаста. Кэнники туох Үҥкүү алгыс диэн үҥкүү куруһуогар сылдьабын. Бу Казахстаҥҥа иин бараммыт үчүгэй баардык үҥкүүлээн кэлбиппит. Уонна бу эдэрдии эрчим диэҥҥэ эрчим диэҥҥэ наар кыттабыт. Моһуохай диэн. Үҥкүүбүтүнэн олох куораты куоратынан Казахстан Казахстанынан бараммыт син элбэх ситиһиилээхпит. Эдэрдии Эрчимэн диэнинэн бу манна эмиэ сопхуос иһинэн ыытыллар туохха кыттабыт, оройуоҥҥа куоракка кыттабыт, салайааччыбыт Степанов Валерий Аркадьевич билигин даҕаны бэлэмниир буоллар бары кыттаары бэлэмнэнэн кэтэһэн олоробут даҕаны ыҥыра илик диэбит. Оттон бу 72 сылтан баччааҥҥа диэри иккиэн икки куолаһынан ыллаан кэллибит, олус сөбүлүүбүт, олус тапсабыт. Онно бу уолаттар ансаамбылларын үөрэтэр этим. Николай Дмитриевич Афанасьев эмиэ үчүгэй музыкант этэ, кини баар эрдэҕинэ бэйэтин ырыаларын агитациялаан оскуолаҕа бараммыт оҕолорго эмиэ ыллыыр этибит. Сорох хаартыларбын олох булбатым дьэ. Онтон Кэнники оттон ити туохха олоҥхо Оллоон диэн олоҥхо Айтын Николаевна Верховцева тэрийбитэ. Ол онно кыттаммыт олус элбэх ситиһиилээхпит. Куоракка арчы дьиэтигэр сылдьыбыппыт, Тааттаҕа баран кыттыбыппыт, Алдаҥҥа өссө бара сылдьыбыппыт, онно туохха сылдьыбыппыт. Намҥа сылдьыбыппыт үчүгэй баатык. Аан бастаан арчы дьиэтигэр киирбиппит маннык формалаах таҥастаах этибит. Таҥаскытын барытын бэйэҕит Бэйэбит тиктэбит. Бу Алдаҥҥа барарбытыгар атын таҥас тиктибиппит. Үчүгэй баатык сылдьыбыппыт. Барыта билигин да оттон мунньара эбит буоллар да иһин киссиэх этибит. Уонна бу ровно десакка эмиэ баран олоҥхолооппут. Онно бу сиэним Стасик баар этэ, ону кытта иккиэн хаацка түспүппүт. Онно кытыннахха таайа наат ситиһиилээх кэлэҕит. Ситиһиилээх кэлэбит. Онтон 1919 сылга эстапетаҕа икки хонук хаатты кэннэ биэһин биэс саастан үөһэ киһилэр ыалдьан хаалан миигин ыллыан дуо диэн көрдөспүттэрэ. Ону дьэ долгуйбутум аха икки хонук киһи хайдах тылы билиэхпиний диэн бу оһуохай эппитим залга Онно бу сертификат ылбыппыттан нэһилиэнньэм туһугар улахан кылаат аҕаллым диэн астанабын. Лауреат аатын Лауреат аатын ылбытым уосаспар. Онтон дьэ билигин эн саамай умсугуйан туран туох баар кыаххын, дьулуургун ууран туран дьарыктанар сүүрүү туһунан кэпсэтиэххэ. Ол иннинэ күндү көрөөччүлэр, билигин кылгас видеосюжеты көрөн аһарыахха. Мария Романовна араас хабааннаах күрэхтэһиилэргэ кыттан, кыайан-хотон, кини ситиһиилэрин бу көрөргүт курдук аата-ахсаана биллибэт мэтээллэрэ уонна грамоталара туоһулуулар. Мария Романовна баһаалыста сиһилии ситиһиилэрбит, мэтээллэрбит туһунан кэпсиэххэ эрэ. Мин оскуолаҕа сылдьахтаан 65 сылтан быһа биэһэн биэс сыл быһа спордунан дьарыктанан кэллим диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Онтон ылата дьарыгыран, кэнники оло улаханнык ылсан, улахан сүрүктэри көрөн киинэ курдук буолуохпун баҕараммын ити 100 километрга сүүрэр, суткаҕа сүүрэр Михаил Емисеев, Лариса Семенова, Василий Спиридонов курдуктары, Татьяна Жиркова кинилэр курдуктар курдук буолуохпун баҕараммын, дьаныһан туран дьарыгыраммын Оттон бу Саха сиригэр сүүрбүт мэтээллэрим барыта буһуталлар. Хаһан аахпаппын. Уонна буоллаҕына бу Россия мэтээллэрэ Россияҕа кыайбыт мэтээллэрим сыталлар. Бу соторутааҕыта бараммын, бу балаҕан ыйга бараммын бу икки ветераннар ортолоругар балтараа километрга бастаатым. 5 километрга иккис миэстэ буолан кэлбит бу саамай быйылгы ситиһиим бу турар улахан ситиһиим. Манна Саха сириттэн наһаа элбэх киһи баран кытынна. Сүүрбэттэн тахха киһи баран олох бары иккилии мэтээл, төрдөнтөн тахха мэтээллээх кэлэммит дьэ улаханнык Саха сирэ сөхтөрдө. Аныгыскы ыһыыга бары элбэхтик өссө элбэх киһини түмэн араас көрүҥҥэ барытыгар кыттыахпытын баҕарабыт. Онон эһиил өссө улахан күрэхтэһии эрээр Онон дьарыкпытын быһымыахпытын наада. Бу бэйэм баҕаран туран оттон дьон аахтын, дьон көрдүн, билбэт дьон аахтын диэмин бу кинигэ таһааттарбытым. Манна отто барыта кинигэ. Бу кинигэҕэ барыта хаһыаттан вырезкалар үксэ. Аҕыйах киһиттэн эрэ ахтылбытым. Онон барыта бу дьон суруйбут ситиһии туһунан суруйбуттарыгар олоҕураммын кинигэ таһааттарбытым. Оттон маны кэлин оҕолорум, сиэттэрим көрө сылдьыахтара диэммин эрэнэбин. Оттон уонна дьоҥҥо, эдэр дьоҥҥо баҕар холобур буолуоҕа. Ким эрэ баҕар наадыйдаҕына ааҕыаҕа. Онтон бу Буоттан кырдьан бараммын, сааһыран бараммын диэбит курдук улаханнык ылсаммын, дьарыгыраммын оттон бу хаамай улахан күндүтүк саныыр мэтээллэрим бу тураллар. Тас дойдуттан, омук иһиттэн таҕалбытым. Манна отуттан тахха мэтээл турар. Маны балары олус күндүтүк саныыбын. Уонна бу омук иһигэр баран сүүрбүт дипломнарым, туоһуларым, бу хаһыс миэстэ буолбутум барыта манна сыталлар. Хайдах да кыайан олох барарбатыбыт. Уонна бу адьахай улахан омуктары кытта хорох хааскаларын наһаа истиҥник саныыбын. Бу турар дьэ манна дьэ олох улаханнык киирсэн тураммын бу омуктары барытын кэйэн иһэрбин туоһута бу баар диэммин маны дьон көрө диэммин маны астынабын. Ол барак омуктар кэннигэр сылдьаллар. Онно бу дьэ адьахайдык киирсэн иһэр хаартыскам баар. Бу хаартысканы мен олус сөбүлүүбүн. Бу була Швеция сылдьаммын уппуһун дьахтар бастаан бастаада бастаа буолбутугар дьэ шведтэр эт-тиэт буолбуттара. Онтон бу олох аттыгар үттүү сылдьабын мэһэйдээди мэһэйдээ 10 километрга барбыппыт. Онту 25 куруук эргийиэхтээх этибит. Ону мин токуйдаабытым чэ уонча куруук баран бараммын инньэ тахам диэммин, 16 куруук эттэн да, 7 куруук эттэн да инньэ тахан кэлбитим. Ону дьэ Раша дии диэттэхтэринэ, бастаан истэххинэ Раша диэн этэллэрэ хайдах эрэ истэргэ үчүгэй баҕайы буолар. Тем уонна араас хабааннаах бу омуктары кытта түһэн, омуктар олох улахаттар дап-доруобайдар, биһи кыптараларбыт, дьэ уонна киирсэбит. Онон бу кырдьа сааспар төрөөн ол кэлбит кэм үйэбэр диэбит курдугуттан саныыр санаабын оттон бу элбэх күрэхтэһиилэргэ сылдьаммын кыайаммын орто туоһу курдук туоһу барыта булуһутар даҕаны эппэппит миэстэ диэн быһы турар Онно буллаҕына быйылгы күрэхтэһиим быйылгы күрэхтэһиим туга сытар. 5 километрга иккис буолбутум. Мин иккис буолбут бирисинем хеттон саастан үөх тураллар мин уже хеттон 4 саастаахпын 4 сыл ночооттоохпун онтукум наһаа билэр эбит. Ону быйыл наһаа мөлтөөбүппүн бэйэм даҕаны хайдах буоллум диэхпэр дылы кэннибэр хайаһан көрүөхпэр дылы бэйэм туох буоллум диэхпэр диэри соһуйдум дии. Саас ылан иһэр эбит сыл аайы былырыыҥҥытааҕар быданы мөлтүүр эбиккин диэммин бэйэм дьэ туохтаатым эппинэ хаамына биллим билэн кэллим диэхэ курдук аны билигин өссө биирдэ барыах өссө да баҕам туолбат өссө биирдэ барыахпын баҕарабын 75 сааспын туоллахпына бараммын киирсэхпин баҕарабын оттон бу манна бу 70 сааспын туоламмын бараммын бэйэбэр бэйэм бэлэх оҥосторун диэн бу Турино куоракка бараммын түөрт кыһыл көмүһэ аҕалбыппыттан олус астынабын чэ ол Наһаа күндү мэтээллэр диэбит курдук. Улахан сыранан сылбанан ус сайыны быһа бэлэмнэнэммин оттон ылаттаабыт мэтээллэрим бу бааллар диэбит курдук туһунан тураллар. Оттон Отун уну усунан сүүрүүгэ хайаан да кыайыахтаахпын диэн баҕа санаалаах барар буллаҕын Баҕа санаалаах баран тулуур, дьулуур олох наада. Хайаан да кыайыахтаахпын диэн аан бастаан бара сылларбар үһүс миэстэ ыларбын сөбүлээбэт этим хараҕым этээллэри. Бу хараҕым мэтээллэр туому кириэн бардаха аан дойду бардаха эмиэ наһаа күндүлэр эбиттаах пустой кирэхтээх бу Венгрияҕа иин ылбытым. Ону маны уже ылынабын була үһүс хара мэтээллэри. А так наар маннык бу кыһыллар манныктары сиэйдэр ылыахпын баҕарабын. Кыаллыбат. Урах сиргэ диэн кут эйиннээр омуктар күстээхтэр бааллар. Ону оттон бу кыра дэриэбинэттэн хин таҕыстым диэммин оттон хин Бэйэм сыалбын сурук сиэттим. Хин бу туох спорт сайдарыгар туох эмэ кыратык кылаан кэлэдим диэн. Нэһилиэгим нэһилиэги улууһу бүтүн Саха сирин ааттаттаҕын аан дойдуга. Антон бодоҕоттон бу 2006 Россия сборная хамаандатыгар киирбитим. Онно күн бу быйылгааҥҥы Россия сборная хамаандата буола сырыттаҕым дии. Билигин уже көҥүллээбэттэр омук иһигэр тахаргын. Билигин да тахсаммын күрэхтэһии эппит даҕаны. Хайдах эрэ мин Японияны күрэхпин наһаа баҕарбытым, онтон хомойобун отто барбакка хааллыбыт. Бары сылбытыгар уже ити ыарыы турбута дии. Ковид туран хаалан барбатахпыт. Онон онон уоскуйуохтаах этибит Японияны. Японияны көрбөтүм, оттон наһаа элбэхтик бу омук сирдэригэр Финляндияна, Италияҕа хастыыта да сырыттым. Иһин сүүрбэттэн тахата сылдьыбыппын быһыылаах. Бу Эдгар диэн чүөчэни кытта Германия дьахтарын кытта сыл аайы 2006-ттан киирсэбин. Олох мин возраспар туран мин кинини көрдүм даҕаны олох буолан хаалабын диэбит курдук. Онно олох дьээдьэ курдуктар омуктар. Биһигиттэн быдан улахаттар игин олох доруобай баҕайылар көрүҥнэрэ доруобай баҕайылар биһи кып-кыраларбыт ону бу буолан бараммыт хардыыбыт да кыра баҕайы ол иһин сүүрэрбитигэр ночоотто хоосу күүрэбит. Син биир эниэр кэниэ түсүөбүт. Аха, күстээх күүс уох баар дьоно дьэ. Киһи сөҕөр дьонноро диэбит курдук. Мин аһаснабын тойоха манна бу иннилэригэр возрастра турар. Оны манна көрдөх олох 35 бу 35-тээх кыыһы кытта мин тэбис тэҥҥэ ньыа дьэрэйпин. Ким эрэ биирдэ миэхэ эппитэ, эн олохто 35-тээх кыргыттар ханна баарый диибин. Мин олохто көрбөппүн бу 35-тээх кыз иһэрди. Мин дьоннор ол Россиялар оо дьыллар ди. Мин манна үһүс миэсэ буолба хамаанда үһүс миэсэ тахсыбыта ди. Хаста даҕаны Россия Манна хамаанда ууруллар диye. Ити бу иннигэр бу оллара сылдьаллар возрастара. Бу саха иһэрин курдук буолбатах, манна возраһы барыта көстөр ол иһин кими кытта күрэхтэһэн иһэрин, кими эккэтин иһэрин биллэр буолан ол наһаа үчүгэй баҕайы. Онно возраһынан араараллар, ол иһин үчүгэй биэсти сылынан. Манна биһиэхэ олох алтыан сылтан 15 сыл, 20 сыл кырдьаас кини киирсиһиннэрэллэр, ол иһин кэнники олох кыттыахпын баҕарбаппын. Көтөрхө барбаппын кыттыбаппын. Эдэрдэри кытта киссэннэрэлэр уонна көтөрдөххүнэ күлүү гыналлар диир курдук. Дьэ манна олох хайаабыттара хайда упуһун дьахтар дьэ атыла диибин диэн мин иккитэ атылла форда биирдиитэ атыллыыллар кини кыайан да сөпөт олох миигин. Онон олох аҕыйах куруук буолан бараммын инньэ тахсан 10 километрга ылбыппытынан ынырыктык астынабын маны. Советка дьахтара. Оннук улахан уһун дьахталлар дии. Бары улахан улахан баай дьахталлар дии. Биһи наһаа кыралар омуктар. Сахалар олох охсуһунан да. Омуктар грамоталарын. Омуктар грамоталарын булуннар. Бастакы миэстэлээх интукен туруохха наада. Пулаатсыйым диэн бастакы миэстэлээх отутун туруохха Мария Романовна тун мин саныахпар эн хаамай күндү көмүс көлүөҥүн топпут мэдээллэрин быһытар буолуохтаахтар. Бу туһунан билиһиннэриэххэ эрэ. 2006 сыллаахтан Россияҕа Адлер куоракка күрэхтэһэ барбыппытыгар үс дистанция бастаабыппар руководитель омук идэт таһаарар Минникова Светлана Владимировна диэн бэйэтэ даҕаны хаста даҕаны аан дойду иһин кыттыбыт чемпионка биһигини Лыткин Степан Федоровна миигин көрөн ыҥырбыта. Ону биһиги дьэ ыҥыры-ыҥырыаҕым онно кэлээрит диэбитэ. Биһи ону үөрэх кэлбиппит, биһи аны оҕоммут кэлэр тахсар үһүбүт. Ону итэҕэйбэтэхпит, оттон баҕар кэлиэ суоҕа тугу-тугу этэри буолла диэммит. Онтон дьэ ыҥырыы тирилээн кэлбитигэр саас биһиги Лыткин Степанныын туохха барбыппыт. Австрия куоракка онтукам аан дойду күрэхтэһиитэ эбит. Мин аан дойду үрэх туох эрэ дэриэбинэ иһэр сылдьар курдук санааммын таах мээнэ барбытым. Онтукам үс дистанцияҕа бэһис миэстэ буолбут. Ону хомойон ахай кэлбитим мэтээл ылбатым диэммин. Ону манна кэлэммин дьоҥҥо эппитим, оо дьоллоох мэтээл ылбатым бэһис эрэ миэстэ буоллум. Тыы хайдах буолаҕыный аан дойду күрэхтэһиитэ диэн бэһис миэстэ диэн биэс сылдьан ээ диэммин дьон тылатар даҕаны тугу ханныгы туохтур буоламмын ол Россия эрэ аан дойду эрэ оттон дэриэбинэ күрэхтэһиитэ курдук санааммын оттон улахан күрэхтэһиини өйдөөбөтөхпүн диэбит курдук таах мээнэ барбыппыт. Онтон сыл аайы биһигини ол 2006-ттан өссө сылга иккилиитэ барар этибит. Туох сүүрбэттэн тахха омук хириэ сырыттым бу сыталларыттан мин ол туоһуларым диэбит курдук хас бардахпыт аайыттан үстүү-түөртүү дистанцияҕа бардыгар кыттабын. Аан бастаан ол Польша куоракка это икки сырыыбар ол дьэ биэс бэһис миэстэ кэттэн бу Польшаҕа барбытым. Ути маҥан Польшаҕа бараммын сайын этэ олох 38 градуска 10 километрга сүүрэн бараммын аттан киирэммин биэтэккэ охтон хаалбыт этим ону күрэхтии бүтүөр туохха сыппытым балыһаҕа онон бу күндү мэтээл диэн буолар дии саныыбын онтон олох хара мэтээли ыларбын олох сөбүлээбэт этим наар барыта ити курдук. Онтон ол онну бардахпытына бу маннык даҕаны үһүс миэстэ баҕалаах курдук буолар курдук. Онтон маннык ыллахпытына үөрэн кэлээччибит. Бу буоллаҕына Германияҕа 42 километр сүүрбүтүм. Онно үһүс миэстэ ылбытым. Бу мэтээлими күндүтүк саныыбын. Наһаа итиитэ хаста даҕаны дистанцияттан туораан хаалаары гына гынабын. Саха өһө соҕоту ньоҕой диэн бараммын олох бүтэрбитим уонна үһүс миэстэ буппутум бэйэм да соһуйбутум уонна үөрбүтүм аҕай ол иһин бу үһүс да миэстэ буола хараҥа да буолар бу мэтээлэ эмиэ олох наһаа элбэх сыранан ылбыт буоламмын күндүтүк саныыбын. Онтон бу 19 сылга 19 сылга Турцияҕа таххаммыт түөрт станцияҕа бу кыһыл көмүс мэтээл ылбытым. Барыта кыһыл көмүс мэтээл оннук аҕаллахха үчүгэй курдук. Хайдах эрэ улахан көхтөй диэбэттэр хас кэллэҕин аайы дьоннор бары хаһыс миэстэ буоллун. Миэстэ ылбатаххына пахай дииллэр. Онтон хайдах эрэ хомойор курдуккун. Наһаа сылаалаах, наһаа элбэх тугу үлэни эрэйэр. Сайын буола ол хантан дьарыктаныахпытый хара тыаҕа бара турабыт диир курдук. Мэһэй элбэх буолар. Оттон бу быйылгы. Быйыл бараммын Адлер куоракка тобу ветераннар ортолоругар элбэх сүр куораттан сүрдэттэн таха киһи барбыта. Чисто бар иккилии мэтээллээхпит. Икки эрэ дистанция көҥүллүүллэр, үһүс дистанция буолан харчы төлөөҥҥө киирэҕин. Оны мин ээ чэ быһырыга айыкка икки да дистанция сөп буолла диэн мин бу туох балтараа километрга кыһыл көмүһү ылбытым. Онтон бу 5 километрга үрүҥ көмүһү ылбытым. Бу үрүҥ көмүһү ылбыт тугум туох 70 саастан турар, ону мин 74 саастаахпын, ол иһин 4 сыл ночооттоохпун, ол иһин кыайтардым диэммин хайыы саныыбын. Уонна билигин 75 сааспын туоллахпын өссө биирдэ хайаан даҕаны баран киирсэр санаалаахпын. Онон дьэ аны биирдэ баран сылдьан баран бүтүөххэ күрэхтэһиини түмүктүөххэ дии саныыбын. Чисто бары түккүбүт дииллэр, хаһан бүтэҕин ээ суох өссө биирдэ барабын диэтэхпинэ дьоннор оо дьэ өссө даҕаны анаата туолбакка сылдьан дииллэр. Бу барыта элбэх ыранан кэлбиттэрэ олох бу омук дойду барыха адаптация барыахха наада биһи барабыт даҕаны сүүрэн барабыт утуйбаппыт түүн ааттахха хасыр бараары тураммыт сыҥаардаан бараммыт ыстанан кээһэбит диэбит курдук. Бу мэтээллэрбин наһаа саныыбын барыларын уонна дьиэҕэ олох ыйаан турабын балары. Оттон биһи оскуолабытыгар өр сыл физкультура учууталынан үлэлээбит, учууталлар учууталлара, нэһилиэкпит бочуоттаах олохтооҕо, Мэҥэ аат бэлиэ хаһаайына Николай Семенович Егоров эйиэхэ эмиэ тренер быһыытынан көмөлөспүтэ дии. Николай Семенович буоллаҕына туох эппиэтинэстээх, онно буоллаҕына туох киһини өрө көтөҕөр. Хайаан да барыахтаахын, кыттыахтаахын, оннук буолуохтаахын диэн туохтуур, настройдуур. Уонна итиннэ мин тэбис тэҥҥэ оҕолору кытта кини легкайга оҕолорун бэлэмнэригэр эбэттэн киһи кэлэммин наар маннык үлэ курдук оскуола оҕолорун кытта күрэхтэһээччибин. Ааҕарым буолуотта оскуола оҕотун кытта дьарыктаммыт хас оҕо баар эбит буолла олох ааҕыах буолан даҕаны аахпаппын. Ити Свиноев, Мирон Мироннааҕы кытта Винокуров Туйаара игин бары улахан үлэһит дьоннор буоллулар. Олору кытта тэбис тэҥҥэттэн сүүрэр этим. Аны кинилэр туох дии саныылларын билбэппин. Оттон баҕар миигин көрөннөр бу кырдьаҕас киһи диэн баҕар миигиттэн тугу эмит кыратык ылбыттар эбитэ дуу, уһуга эбитэ дуу диэн. Хаһан эрэ биирдэ ол томтор диэки сүүрдэр этэ, бырааны таһаарар этэ, бырааны түһэрэр этэ. Онон Николай Иванович ити улахан быраан иһин таҕыстаххына, подъемҥа сырыттаххына элбэх туох түргэн игин буолар эбиккин. Кыыра тахсарга игин ону оннук наһаа наадалаах эбит ити подъемнар. Түһүүлэр тахсылар наһаа наадалаахтар эбит. Биир туохха сылдьыбат, сылдьыбат гына, күнүнэн эрэ барбат гына. Ону мин кэнники бэйэм билбитим, ону ити сыырга игин дьарыктанаатааччыбын. Күүс-уох биэрэр. Билигин бу кинигэ туһунан өссө төгүл сиһилии билсиэхпин баҕарабын. Кинигэ авторын Владислав Коротов туһунан. Ону бу кинигэ мин киһи эрэ барыта сразу өйдөөн көрбөт ойуута курдук. Ону баһаалыста эмиэ Бу айан аргыстаах диэбиккэ дылы Коротов Владислав диэн Амматтан Өнньүөстэн иһэммин олорсон кэлбитим, уонна киниэхэ кэпсээбитим. Кини оттон мииһүүрэбин билэр бэйэтэ суруйа туох корреспондент буолан билэр эбит, ону ыйыталаспытын мин эппитим. Мин наһаа кинигэ таһаарыахпын баҕарабын, сүүрбэ сирдэрим туһунан диэбиппэр, давай таһаарыахха мин көмөлөһүөм диэбитэ. Уонна мин бу кини кинигэ таһын ойуулаабытыгар ынырыктык сөбүлээбэтэҕим уонна уларыттаайдаан була тардыбытым аны кини бу манна барыта буоллараттан саҕалаан ханнык куоракка сылдьыбытым чисто барыта бу өссө бу хайдах эрэ кааска курдук бэргэһэлээх дии диэбэ аһа көрбүппэр буолуох Франциялар эннэр куораттар бааллар эбит онон бу барыта барыта суолталаах барыта балларыттан көрдөххө бу хас куоракка сылдьыбытым барытын манан уруһуйдаабыттар эбит бу атаҕыттан саҕалаан төбөтүгэр диэри онтон биирдэ уоскуйбутум дии Уонна оттон бу манна иһигэр кини үчүгэй баатык хас куоракка сылдьыбыта, төһө километр сүүрбүтэ барытын тутан бараллаан таһаарбыттар, бөлбөх куораттара барыта бааллар. Онон бу кинигэттэн бар дьон көрүөҕэ, эдэр ыччат көрүөҕэ уонна туох ылыаҕа дии саныыбын. Оттон ааҕаннар оттон хайдах сүүрүү суолталааҕын, хайдах туһалааҕын бу ийэм аҕам олороллор, бу оҕо сылдьаммыт киһи курдук. Манна Бу кинигэҕэ үксүн барыта кинигэттэн, хаһыакка тахсыбыттартан барылын холбооммун оҥорбутум. Аҕыйах да киһиттэн бу туох ылбытым ахтыы. Ону хоро дьонно миитэ ылбатаххын диэн кыыһыраллар. Ону мин хас киһитин көрдөхпүнэ диэм, бу баар хаһыаттартан барыта. Чахчы хаһыаттартан ону бу хаачыкылаттан олоҕуран оҥоһуллубута. Өссө биирдэх таһаарбыт киһи диэн баҕалаахпын. Кыра чарааскана. Мүччүргэннээх сырыылар ийэм тустарынан сүүрүк дьоҥҥоттон мүччүргэннээх сырыылар буолнайдар. Дьэ, ол туһунан биир эмэ мүччүргэннээх сырыыны кэпсээр. От эти Сылдьыбыт да сирин элбэх. Ити Польшаҕаттан эттим дьуон тимиргэ хүрүм орохтон түспүппүн балыһа аппыппын. Ону өлөн эрэр киһи испэр ханаан ылбытым өлөн эрэр киһи кириэһин этиэхтээх диэбиттэригэр чэ улахан кыыс дьиэҕин оккун көрөөр улахан уол хаайсыны көрөөр диэн баран баллыгырыы курдукпун даҕаны хаҕым да иһиллибэт этэ. Ону ол балыһа аттахпына барыта сладкай баҕайыны аҕалаллар олох аһаабатаҕым. Кисиэл, булочка да булочка киһи үрэҕэ көбөр көтө-көтө көрө-көрө туох иһиэхпин баҕара уу иһиэхпин баҕарабын сатаан омуктуу хаҥарбаппын онно дьоҥҥо уулу биэрэллэр утатабын ахай уонна кыайан эппэппин ол кисиэли олох кыайан испэппин кэнники тураммын истиэнэн тайанан хаампыппар сытааччы дьоннор үөрбүттэрэ дии кыайан да турбат этим олох бүтүөхпэр диэри өссө онно хас да мэтээли аҕалыахтаах этим ону ол биир мэтээллээхпин диир курдук. Уну дьэ айылҕа уһуктан, сир аһа ситэн, чигиллээн турдаҕына Мария Романовна уже номнуо сир астыы барбыта диэн истээччибит. Ити эмиэ биир эн сөбүлээн дьарыктанар дьарыгым буолар дии. Ити туһунан кэпсиэн. Лук үүннэ даҕаны луктан саҕалааммын луктуу барабын, моторканан туруубун, уонна онтукпун кырбааммын атылааммын бу омук сиригэр барарбар, сүүрэ барарбар, проездпар хачча оҥостобун, туттар хачча оҥостобун, хаптаҕастыырбын сөбүлүүбүн, соҕотор киирэммин олох хаптаҕастыыбын. Биир сыл быйыл буолбатах, быйыл олох сылдьыбатым. Иллэрээ сыл үргээбитим бу туох бөҕөтө үүммүтэ, тэллэй бөҕөтө үүммүтэ, онно касааттаахтык тэллэй үргүүбүт. Моонньоҕоҥҥо Таатта курдук сиргэ бараммын олох хайаан да моонньоҕонноон кэлэбин. Быйыл Баайаҕа сылдьыбыт буолан элбэх икки күҥҥэ түөрт биэдэннэ аҕалбыппыт. Бары үчүгэй баатык биир кыратанан иккитин шиэдэнэ сылдьыбыппыт. Уонна бу киирэммин сыл аайы дөлүһүннүүбүн, ону кырдьаҕас дьоҥҥо иһин наадыйар дьоҥҥо биэрэбин. Бу сирим аһын саамай түмүктүүрүм балык. Балыктааммын, муҥхалааммын дьаһаҥҥа кэлэн уоскуйа олоробун. Балык ыллахпыт астынабыт ахай. Онтукпун барытын эмиэ аймахтарбар түбэтэбин. Онно оннооҕор омук сиртэн 2007 сылга Лаахчы куоракка барбыппыт. Арай көрбүппүт хаптаҕас боото турар этэ. Уу, бу хаптаҕы ылыахпыт, үргээн барыахпыт диэбиппит, онтон көрбүппүт, моонньоҕон, сугун, игин барыта баар этэ. Малина, игин уонна дьэдьэн барыта баар этэ. Бу хааман истэххэ олох бу суол кытыыта барыта үүнэн тураллар. Ким да мин көрдөхпүнэ үргээбэт курдук. Ону биһи дьэ бары туохтаатыбыт, үргээтибит ахай. Балбааралыын Сунтаар Балбаарабынаан балаат туох ыллыбыт. Биир биэдэ тастыбыт. Ол биэдэм ол билин баар омуктуу һыртаах олондукпун олох кимҥэ да туттарбаппын, миэмэ туттабын диэбит курдук. Оннук гаммыт чисто бартын арасаабытыккатыгар малина, дьэдьэн, сугун, хаптаһа аҕалбатахпыт. Моонньоҕон эмиэ соһон аҕаллыбыт дии. Бартын аҕаламмыт дии портан ким көрсүлдьэҥҥэ куорат ылыар бартан бэссэн барбыппыт. Онтон бу 2009 сылга билиэт суох буолан миэннэйинэн барбытым. Онно эмиэ билэр оҕолордоохпун, били племянниктарым бааллар, онно хоммутум. Баран иһэммин эһиэхэ сугун элбэх үһү сугунну эмэтэ диэбиппин, сугун ситэ буһа илик кэлэн истэх өргэтиэхпит диэбиттэрэ. Мин эмиэ ити олох ханна эрэ Новосибирскайга да ханна да посадка олоробун этэбин. Мин кэлэн иһэбин, миигин ким сугунната диэр диэмин, хайаан да олох умнубаппын уонна кэлэммин сугуннуу тахсыбытым дии. Үлэлээн кэлбиттэрэ киэһэ аҕыс сааска, онтон киэһэ миигин сугуната илдьэ барбыттара. Ону чэһин үс киилэ курдугу дуу, биэс киилэ курдугу булбуппут. Чуп-чугас улах ыаллар саат дьиэлэрин аттыгар даачалар аттыларыгар буолан элбэх сугун этэ. Ону кинилэр сугуну көтө-көтө баран иһэллэр. Бу сугун олох мин хаалан-хаалан хаһатаа да хаһатаа буолаллар. Оннукпун үргээн бараммын, ыалга тоҥорбутум уонна салбаан пакекка уган бараммын самолекка тутан кэлбитим манна манна мин түһээппит кэннэ манна интервью ылбыттара уонна мин эппитим мин сир астыыбын сөбүлүүн диэппит оннооҕор мииннэттэн сугунааны ханна баарый диэбитэ аны пакеппын арыйан көрдөбүппэр оруолна онон олох сүгүн сылдьыбаппын ханна сир аһан истэрин даҕаны олох омук тэһэр буолан үргээ кэлэми манна дьээлэрбит эмиэ дьэдьэн иҥ буолан үргээбиттэр эдэ биһиэхэ эппэтэхтэр уонна бэйэлэрэ эмиэ үргүү сылдьаллар лыткыннаах Онон ол туох омук сиртэн туох сир аһаҕалым кэпсээҥҥэ бара сылдьабыт Сир аһыгар эйин кытта эмиэ сылдьааччыбыт уонна хайаан да иһиккин толорон баран билдэ тэйэҕин. Толорон Лия Афанасьевна олох бардыбыт да бардыбыт диэн ити үйэн сирдиилэр кумаартан хайаан турар мин олох хайаан диэн тохтоо тохтоо болүөр элбэх хотон баарбыт өссө кыратык үргүү түһүөххэ диэччибин дии доҕоргун оҕустаммын киһитэ суох илдьэ барааччыбын. Отон эти марын биэриим саҕаланыытыгар мээнэ эппэтэҕим, талааннаах киһи бартыгар талааннааны биир талаанын эмиэ арыллан, аны кылы тутан, онон дьарыктанаҕын. Итиннэ ким үөрэппитэй, хайдах хаалаабыккыный? Бу балтыбыт норуот маастара Саргылаана Иннокентьевна үөрэппитэ бу. Олох маҕан кыл дефицит, ол көстүбэт. Маны үчүгэйдик ойуулаары бу маннык үөрэппитэ, аны маннык бу суруйуотун маннык оҥорон оҥорон бараммын, курдук төгүрүччү тигэбин. Аны түрбэттэн тахха олбоҕо тикпитим, ону бартан аймахтарбар игин бэлэхтэтэлээбитим. Уоннаттан ардыгар хаччыны арыйдахпына атылааччыбын, бараары кэлээтигиннахпына. Онон бу сылаас ээ, сөбүлүүллэр оҕолор уһурбардар игин олбоххо олохолоро сылдьаллар. Онон бу Туга үөннэн турабын. Маны эрэ хатыыбын, уонна өссө үөрэнэ иликпин. Атыҥҥа ыҥырар да бириэм суох курдук. Ити Аммаҕа сотору-сотору оҕо көрө барабын. Өр хоммоппун, олох тэһийбэппин. Мин ханна эрэ бу курдук сылдьыахпын баҕарабын. Биир дьиэ олорорго үлэлээппин. Нэһиилэ уон хонобун, нэһиилэ 15 хонобун. Ааҕан барабын, сразу чыһыланар күн аайы хасыда аайы календарь аһарыттаах Ити курдук биир-биир талаанын арыллан истин уонна дьэ түмүккэ Мария Романовна эдэр ыччакка, билиҥҥи ыччакка эн баҕа санаа. Эдэр ыччаттартан спордунан дьарыктанын, доруобуйаҕытын көрүнүн, чөл олохтоох буолуун, куһаҕан дьаллыкка ылларыман, бары доруобай буолуоххайын, спордунан дьарыктаныаххайын, ким кыайбат хаамыаххайын, скандинавскай хаамыынан ол эмиэ туһалыыр дии саныыбын. Онон бука бары доруобай буолун. Махтал. Мария Романовна бүгүҥҥү наһаа интириэһинэй кэпсээнин иһин махтанабын. Чэгиэн сырыт бу курдук уонна маарыын бэйэн эппитин курдук 75 сааскар өссө ханна эрэ сүүрэ барыах баарын ити баҕа санаан туоллун уонна оҕолорун, сиэннэрин ситиһиилэригэр уйдарын өссө да уһун дьоллоох олоҕу баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук Дьаҥхаады нэһилиэгин иккис дойду оҥостон нэһилиэкпитин аар-саарга аатыппыт элбэх оҕо тапталлаах ийэтэ, эбээтэ Мария Романовна кытыы сэһэргэһиитин түмүктүүбүт. Чэгиэн буолун, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.